Сахасрин общественного коррупция на утро улетен кюрдюхтях потуна Нильдархан Игорь Борисов коррупция на утро улетен контроллер хамгая муньярит нерде. Бир сүрін бақпұрғынан сетерилі ақ бұлас, олықтоқ бейіне салайын органнара, бұрабы қарыстыр сатрудниктары онна гражданска обсыстыванық ұтта сетемне ақ ұрттылар. Игорь Борисов гражданска обсыстыванық ұтта үлек көжісті ақ боларын бәлететі, 2016 сыл балағаны егердері езжелі органнара сүйіс екке экономическай бұрую кейіне бұғардылар. Манна сүрбе бір түбелтетігер олық ұлықан сумма қарчығам сағынақ жығылатақ сыбыт. Тоғын құлобына жығыла номно тәрелінне.